Sangkan jani yatna ngaba raga kanya. Kudu cening, cening pianak mémé sayang, nyén Déwa Nila Sari. Sangkala ngawit uli dinané ané jani, sandang I Déwa pariyatna tatkalaning ngamong ané madan raga. Rasa manis né itungi. Apa luir ané lakar raosang I Déwa, pang gumanti sida nyunyur manis, ngawinang anaké rasa kadaut, ngawinang rasa ngulangin. Pada ada nguasayang Pét pradé di kuda kéngkén ada saget anak ané nyaratang, ané nguasayang bilih-bilih ané nakonin I Déwa. Aja prana gata nanggang. Ingetang pesan, pang gumanti I Déwa sida nawang tatas kapining ané madan tata sor singgihing paribasa, da ja cara glebugan kandik tatkalaning I Déwa ngraos nimbal. Ala ayu né pinehin. Sandang nyén pinehin I Déwa ané cén raos jelé, ané cén raos melah, kéto masih prawerti parisolah jelé kalawan melah totonan pang gumanti pedas I Déwa. Pang tan icang di adegan. Nutug cening. Pang sing lantas ilang rasa kawibawan I Déwa dadi anak bajang jegég sing anut kapining akéngkén satuan yata raos I Déwané ané pasuaraang I Déwa kapining i warga anaké ané lénan. Cista kara mangkin cening ngadu liang. Apa buin tatkalaning I Déwa dadi anak bajang ri sajeroning I Déwa macecingak, meliat, da jeg ngendah pelad ri sajeroning leliat I Déwané. Pang tan kadi sasimbih. Apa krana buka akéto mémé maang I Déwa piteket yata pitutur, pang sing nyén cara sesengaké ané ngadanin. Di asahé ngarudegang. Masrana yata majalaran raos yata parisolah I Déwané sing janut ada kapining gegaman anaké bajang, di dangsah I Déwa bisa labuh yata bisa runtuh. Kémadan mémé mangatonang. Pét pradé singsal nora tan janut parisolah I Déwa pinaka anak bajang, suba sinah, suba pastika pesan lantas reraman I Déwané, rasa leké tan ja redan. Pinih patut waspadai. Jani sandang jani Déwa waspada, mulat sarira, yan turah basa jani ya, introspeksi diri, ingetang pesan, da ja ngawi malaksana ané nora, ané tan rahayu. Jagat wayah né cucuk. Muah culik itung ukir. Mapan guminé suba ngancan ngwayahang, to ada ja anak demen kapining raga, ada ja anak sing demen. Mapan rua bhinéda cara raos méméné busan sing ja dadi pasahang. Oh, yané demen, di sing demen, kadi rasa raos lengkap bisa dadi adepa sandang nyén pelapanin tatkalaning I Déwa maprawerti atau maparidabdab.